Ó Arkanor musolman, ó Arkanor musolman ól, añáráre Pakistane, Irane, Turkiye, Amerikaye, honókiye aiyóre añáráre dec loi nodibó, añárar hók loi nodibó, añárar Arkan ziyán asé yíanoré azad gorí nodibó, añárar Ruáingga musolman ólottún nizor jan diyoré, nizor rokto diyoré, Arkan ziyán asé yíanoré azad gorá foribó. Honókiye loi dibó né ze? Nodibó. Oinno zonor jan aññí ódde onolla hóssa nogoribó, aññí ódde onottún nizor jan hóssa gorí, nizor tottaza rokto diyoré, Arkanor zobinor mazé Islam kaim gorá foribó, Arkanor zobinor mazé mosjid madrasa kaim gorá foribó, añárar nizor hók ziyán asé yíanoré férek luwa foribó. Zalem ól zará niki añárar maa bóinain ólore zulum goijjé, añárar masum fuain ólore haçi félaiyé, añárar maa hála ólore rep goijjé, taráttun bodola lowa foribó de, añárar juan ólor rokto loi, añárar juan ólor jan kurbani loi, añárar juan ólor dhuá loi, añárar juan ólor ostoro loi. Thík né bethík ze? Étolla tuáñrar nizor jan diyoré bebecá yíanor mazé ki ówa foribó? Córik ówa foribó. Gozuwaye Uhudor mazé, zettór mazé Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame jihador elan di félaiyé. Ehón jihadolla sáhaba ekram ólor gura fuain foijjonto bair ói giyói. Gura fuain foijjonto ki ói giyói ze? Jihadot zaibar agottún Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame sof bondi goredde thaimor mazé jihadot zaibar age honnúa hondá háttun zaibó, honnúa hontú diyaibó, honnúa zaibó, honnúa nozaibó, endilla toftic goredde, talac goredde thaimor mazé saádde sáhaba ekram ólor gura fuainor sof bondi gorí félaiyé. Sofor bútore bútore goli giyé goi. Ehón gura fuain barí óibo né náki lamba óibo ze? Barí óibo. Ítararé barí de yían dekíyoré neelai di félaibó bóli, ítara endilla buijjó ólor uore, théngor buijjó ólor uore tíai tíaiyóre lamba gorí tíaiyé. Tóile jihadot zaibálla ekka ekka azzú náki beci azzú ze? Bout beci azzú. Étukkúnor mazé Allar nobiye zaráre gura de yían híz gorí faijjé, sáhaba ekram ólor gura fuain ziín asé iínoré bair gorí di félaiyé. Éçe bútottún Rafe bin Khadij rodiyallahu taala anhu hoiyóre uggúa fua, yó uggúare zettór mazé bair gorí di félaiyé, gura fua, 15 bosóijja fua. Étukkúnor mazé bafe hoódde, "Ó Allar Rosul, añár fua Rafe zibá asé, uggúar beci aththík. Añár fua Rafeye zeén tir mare, éndike uggúa tiró bettó noza. Añár Raferé ekká jihador mazé córik goró na." Eén zettór mazé hoiyé, Allar nobiye bafor cúaricóre kobul gorí, Hozorot Rafe roziyallahu taala anhure jihadolla kobul gorí félaiyé. Subhanallah. Étukkúnor mazé areggúa gura fua Sumra bin Jundub roziyallahu taala anhuye hoódde, "Añár yó añár maye zal moric hái biyaiyé, Rafe zodi jihadot zai fare tóile aññí kiyá jihadot zai nofaittam?" Étukkúnor mazé Allar Rosuloré andolon gorér, "Ó Allar Rosul, one Raferé jihadolla loiyó, aññí Rafettún aró barík, Rafe zodi añár loi boli dóre tóile íte añár loi nofaríbo, onottún añár yó jihadolla lowa foribó." Hone hoódde ziya? Sumra bin Jundub roziyallahu taala anhu gura fua yó uggúaye hoódde. Tá Allar nobi hoódde, "Ói néki? Ói néki hoóiyoré, tóile tuáñra boli dóra doén hoór mazé fua uite gura, Sumra bin Jundub roziyallahu taala anhu íte Rafe roziyallahu taala anhur dháke zaiyoré fúccaiyóre hoóidedde, 'Ó bái, tuáñre toó Allar nobiye kobul gorí félaiyé, honó ar férek nodibó. Aññí tuáñr loi nofaríyum de yían hoói fari, tarforeyó aññí ekkána gorí dóille tuñí fori zaiyógoi. Kiyá añáre yó Allar nobiye ki goré fán? Kobul goré fán.'" Subhánallah hoón na ze. Eén hoóiyoré hanor mazé fúccaiyóre Allar nobiye zettór mazé boli dóra diyé, étukkúnor mazé Sumra bin Jundub roziyallahu taala anhuye Rafe bin Hodij roziyallahu taala anhure dóribar cáñte cáñte félai di félaiyé. Subhánallah. Tóile Sumra bin Jundub roziyallahu taala anhure yó Allar nobiye jihadolla ki goijjé ze? Kobul goijjé. Tóile sáhabaye keram ólor masum masum bacca ól, nojuwan fuain ólottú zendilla jihador tomonna accíl, jihador cóuk accíl, Allar rastar mazé cóhid óibolla arzu goijjé, añára Ruáingar nojuwan ól, Ruáingar juwan óle zetodin foijjonto Hozorot Rafe roziyallahu taala anhur moto, zetodin foijjonto Sumra bin Jundub roziyallahu taala anhur moto jihador tomonna dilor mazé foida gorí no fare, cáhadotor tomonna dilor mazé foida gorí no fare, kafer ól loiyóre mukabela goríbolla, nizor jan Allar rastar mazé kurban goríbolla, Allar rastar mazé tottaza rokto diyóre maa boinaindor bodola loibolla zetodin foijjonto dilor mazé tomonna cóuk foida gorí no fare, etodin foijjonto Arkanor zobin yián azad no óibo, Arkanor zobinor mazé Islam dormo kayem gorí no faribo, Arkanor zobinor mazé añára Ruáinga musolman ól firi zaiyóre bocóbac gorá yián kiyamot foijjonto cómbob no óibo. Cómbob óibo né ze? No óibo. Étolla sai, añárar nojuwan fuain ólore, juwan fuain ólore, e Arkanor zobinor mazé rokto dibolla, Arkanor zobinor mazé jan kurban goríbolla, beiman ól, zalem ól, zará zulum goríyore maa boinain ólore rep goijjé, gura fuain ólore haçi félaiye, añárar bafdadar diya cómbot, ziínore añárar bafdada óle matár gam meçit félaiyóre hamail de endilla cómbot hári loi félaiye, íinore ferek loibolla, nizor hók loibolla, Islam dormo kayem goríbolla, nizor fuain ólore jihadot dibolla, honnúa honnúa toiyar así sai, incállah, át tuli. Allah pak Robbul Alamin añára fottí ekzonoré kobul gorí louk, boro gorí hoó amin. Tóile ehón bebecá dahái de óiya Allah, bebecá goró óiya mumen. Bebecá yíanor nam óilde jihad fi sabilillah. Allar rastar mazé ki gorá? Jihad gorá. Bebecá yíanor arang óilde houwán diyán. Ekkán óilde mumen ólor mal, ar ekkán óilde mumen ólor jan. Eçé malor hotá age, náki janor hotá age ze? Malor hotá age. Zodi mal zuhar no goríyore, 47 zuhar no gorí, berengan zuhar no gorí, drone zuhar no goríyore zodi guaccá gasór laçí loiyóre añára jihad goríyum ben hoóire zodi jihadot laimmé de óile, ekka ekka maribó náki beci maribó ze? Duróttu táiyore bicáiyore fiyára mara fán mari no félaibo ze? Mari félaibo. Étolla Allah pak Robbul Alamine hoódde bekufai no goijjó. Jan dibolla age toiyar no óiye, age ki goró? Mal zuhar goró. Mal zuhar gorí baade, yar baade jan dibolla ki ó? Toiyar ó. Yad añára Ruáinga musolman endilla no. Kemor mazé foijjonto lak kuthi thiañ loiyóre kéladde endilla manúic ól, kuthi kuthi thiañ beçor mazé, one SB-r mazé mariyóre fúrai di féladde asé ki nái ze? Asé. Ó Ruáinga báiyain ól, kuthi kuthi thiañ beçor mazé mariyóre di féladde. Thiañ íin zodi mujahedor fisóne hóssa goittá, jihador fisóne hóssa goittá, íin loi 10 47 loi dita, íin loi drone loi dita, íin loi berengan loi dita boliyóre. Ar endilla Bormar mazé házar házar gorur zak, mucór zak accíl, endilla manúic bicí asé ki nái ze? Asé. Endu zodi 100 muc besiyóre zodi 10 47 loi dita, 10 berengan loi dita, mujahed ólor fisóne hóssa goittá, jihador fisóne hóssa goittá, Mondu toónor mazé dhoóñr dhoóñr market accíl de, entu ekkán market besiyóre zodi mujahed ólore dita, aziya añárattún edún cómbot, edún mal doulot, edún zaga zobin, eto cúndor cúndor gór bari inóre félai, añárattún e Bangladecór zobinor mazé thambur nise añárattún táa no foittó, táa foittó né ze? No foittó. Añárar nizor mal ziín asé inóre sibi dóri raikkí, ar zaráttún niki thiañ foicá bec óiyore betor mazé hóssa gorí félir. Añára mujahed ólor fisóne hóssa no gorónor harone, jihador fisóne hóssa no gorónor harone, aziya añárattún Bangladecór thambur nise, foriyar lati hái hái, foriyar háñcot, foriyar górot, foriyar racén hái hái añárattú ki gorá foredde? Zibon gorá foredde. Étolla Allah pak Robbul Alamine añára fottí ekzonoré nizor nizor mal jihador fisóne, mujahedor fisóne Allar rastar mazé hóssa gorí Arkanor zobinoré azad goríbolla, mujahed ólore kafer ólor mukabelar mazé galeb gorí dibolla, nizor hók nize fírai fai fán Allah pak Robbul Alamine fottí